Amyero kong dong wacit dok i amol ata ka ma cabit olu koko koko tye okuno matek tutwal pi lara me ngom kobedo ability kati ki kwed matut i kom lok enoni. Jimmy Patrick Okema lokke obedo longo tutwal this time dok ticce obedo dwong tutwal pat i lok me lara ngom eni ma wawaco iwu ni mego acel lamego acel ma kilwongo iye ni Juliet Katushabe owaco won owilo ngom maromo eka aye 100 i 1979. Ngom ka ma kubedo i families madwong tye ka bedo iye i Namasale. Kubeti kwete pud peya okati ba, peya onyako nyige ento kitye ka wacce ni kicako. Jo ma ki jamigi kiwango, odigi kiwango, property kibalo, lee kikwalo nyo bene kineko weng kubedo kicoyo nyingi kimito neno yo ango ma kiromo konyogi kwede. I kuku kuku mo keken wanga damages obedo tye. Amito wacci ni neno dano mupong enoni ki kite dano obedo awot kwede, kite dano obedo adore kwede, Rubanga obedo ki dano ema. Ka onongo Rubanga obed pe ba, we would be hearing cases of death. Ka onongo Rubanga obed pe, nongo wawinyo ni dano ma kimako bene tye ma gitye i buc. Ento Rubanga owoto ki dano, jami ma kibalo oballe, ento wamito wapwo ni dano kwo pe orweny. Nevertheless, Dano ma ocoyo nyinggi ni jami gurweny, kono lee orweny, kono kikwalo jamigi, kono kikwalo cim, kono kigoyogi assault mogo i ngwec ma koko koko tye ni. It's good ni gucoyo nyinggi, police tye ka timo verification, ento i koko koko ma tye calo kuma eni ma kilwongo ni mob, dano weng tye ni, romo cimo wang ngat acel ni ngadi aye otimo gin ma kuman, oweko opic pa gamente romo kato neno kite kikonyo ki dano. Ento pat tamma tye nyo lapenya tye ni, Tye kwed madwong ma abili otimo ento pola kare results ne ripotte pe waneno. Iwinyo miti ni kwed kitye timone kwed tye timone ci lokke kwe mere ni cwii dwe kato ci kato ci mwaka ci lokke oling. Victims jo ma jami guballe, jo ma gudeno can, jo ma guto justice is not being served. Atamo ni that's where the problem is pien kombeddi kicoyo nying dano ma giwaco jami guballe. Ka dong kicoyo nying dano jami muballe, ci dong ngo? Ci dong ngo? That's the question. Yes. Pien ka ibicoyo nyinga just to help boost up a file, ma diki bene pe kibiromo miya gwok ka nongo wacci kicwinyo otta, pe kibiromo wa miya kadi bot adek mo ni obikonya, and then it is useless. It's just filling the space. Oweko wawacci ni kwed pa abili konyo mere ni a file, a case file tye, ento pe konyo ni ibinongo kony. It's, it's never to that direction. Oweko jamine weng tye. Catch, catch 25. You are not very sure ni uh, the interest will be met, but inge mere ni well, something is being planned for. So that's where we have a problem. But amito waco ni an ki abili, I always tell them, and they feel ni it's a wrong statement. Awaco ni um, abili gitye ka tiyo tic, ento jo ma gitye i criminal investigation, ma kiwaco ni investigators ni, I don't think they are qualified enough to do what they are doing. I tam ma megi. I tam ma mega, In, in and I own my, I own, Lokki pe ikano. I own my statement.